Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Februari 2021. Añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya Exxenottí endilla uggúa maincóre invite goijjí, zibá niki Rohingya koumolla tarík hén foijjonto, deri ódde foijjonto ham goríyore aiyér, behétor beci. Toi aijja híbare ónorar muntu pec gorá giyé, ziyánot mazé Rohingya fura koumor ekkán kissú hálor uore, hálor pointor uore ekkán kissú hotábattára hoói aibó, ziyánot mazé niki gúñça zatilla faida. Ji, assalamu alaikum, dhaktar sáb. Ónore AMCN or mazé invite gorá giyé, ziyánor mazé niki koume faida fa, kissú koumor uore hotá hoói aiyó, ziyánor mazé behétor beci ehón ódde pointor uore. Ehón ziyán anatín gorér nogorér goijjé, iínor uore kissú hotábattára hoói aiyó. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah pakor bout bora ehsán, fozol ar korom, tamam tarif de cúkur Allar. Zibar kobzai kudrotor mazé sare nizam de ki asé, hár gori hár second fit goijjé. Tóile yiántu de ki asé, añára zibá niki ANCM TV channel asé, ibáttu de ki asé, more invite goijjé. Ze channel de ki asé, hámica hámica nizor koumor mafahatot mazé, Rohingya koumor mustakbelor hálotor mazé ki laibo de, ki óit fare de, e cizzán de ki asé, raite de dinore uggúa goríyore mehénnot gore, zibár nam de ki asé, Nur Fattri killa hoó. Ibár de ki asé, Allar cúkur baade ónor beca beci cúkur, ziyán niki de asé, more kessú de asé, óne koumor mafahator mazé hotá hoibolla dawot diyé de yiánor mazé. Ji, ek nombor mazé, tóile de ki asé, dhaktori mazé asé de ki buli hoilé, biyaram de asé, no buzíyore elaj no goríbolla mana goijjé. Kiyá hoilé, biyaram no suni elaj gorónor mazé mocolla tin kisimor nuksan asé. Ek nombor mazé íbar foicár nuksan. Dui nombor mazé híbar ekkán serious time soledde, e time ot nuksan. Tin nombor mazé moce de ki asé, aram no fa kiyá, dhaktore biyaram no sinire elaj gorer. E hotálla buli. Zodi biyaram sinire elaj gorer de óile, moce olfo time mazé faida yó faibo, tóile moce de asé thiañ foicáttu yó sarmikattu nuksanottú base. Toi yá yó mor bái endilla asé, añáttu foila cúrur mazé hoité mone hoó de yián ki buli hoilé, añára Rohingya koum hoó de íba decola manúic, dec sára manúic no. Añára dec sára manúic, añárattu dec nái en hoi kessú bái ende boyan gore, híyan de ki asé golot. Añára decola manúic. Hotá no buzó? E dec híyanottú añárar de ki asé, mane genocide goríyore, kotole am goríyore, tóile de ki asé, NLD hókumote añárar de ki asé, decóttu by force goríyore de asé, nelai di félai de, am añára baade duniyai udda zani. Iyan clear hotá. Tóile ab ehón, tóile añárare ítara ziíne nelai diyé, dec híyanottú kiyólla nelai diyé de? Ehón tará decór bútore ki hoódde, ki plan gorédde, ki báfedde, híinor uore añáráttu hár gorí moddo nozor raká foribó. Zodi moddo nozor rakíyore de ki asé, añára kéyal gorí zodi ham gorí de óile, tóile añárar right, añárar hók, añára de asé wafes faite añárálla asan óibo. Tóile kessú báinde añáráttu hoó, hoóde NLD yó de ki asé, hoóde Rohingyalla honó faida no goríbo, hoóde de ki asé military yó hoóde faida no goré, héen hoi hotáre de ki asé, mane ki, short gorí haçi di féle. Hotá no buzó? Tóile híyanor mazé aññí en hoiyúm de ki buli hoilé, foila cúrur mazé kafer mucrik hoó de íba Islamor ducmon de yián Allah subhanahu wa taalaye Kuranor mazé declaration di félaiyé. Ab ehón añára ekkán decór bútore así, héçe de asé majority hoó de asé, íba power zettó asé, íba óilde Buddhist. Tóile e hotálla buli ore de ki asé, añáráttu híyanor uore hámica nozor raká foribó de ki de. Honnúaye añárálla faida gorér, hom az hom nuksan gorér, yián añáráttu nize bazi yó forók gorí fara foribó. Te party sánair mazé, Tóile de ki asé, militari hókumotor uore accílam taim mazé añárar uore eto boro de asé nightmare, eto boro azab, eto boro zulum ói no fare, zeén niki NLD hókumot aónor baade añárar uore óiye. Hotá no buzó? Tóile e hotálla buli ore de ki asé, añáttu hoitó mone hoódde yián ki hoilé cóccur mazé. Ehón ziyán niki de ki asé, dakeli decór bútore halot salu óiye, yián de ki asé, hás ekkán de asé Allar karom buli añí buzí. Yián ekkán dhoóñr Allar ehsán añárar uore. Rohingya koumolla dhoóñr ekkán de asé, faida óibar de asé, Allah bicí asé. Na bole kene, añí yar de ki asé kessú mas tin mas age de ki asé hoilam, NLD hókumot ibáre de asé militari kaf gorit fare, mane siriyore no hoi de kella koumor halot de ki ruwa. Toi aziya de ki asé, alhamdulillah, kat clear. Híyan de ki asé, neeli aiccé, onora bekkúne dehór adde de ki asé, mane, completely onora montu de ki asé, mane, saf ói giyé. Rohingya koumolla ek nombor ma faida. Bormalla ziyán niki de asé mokoddima ICJ mazé lotkai raikké. Tóile híyanor mazé Rohingya koumolla endilla faida óiye de, ei Borma military government iba, military ite. Tóile lecci, annaiya party ziba niki de asé NLD hókumot, 5 bosór hókumot gorí aiba de, aró 5 bosórolla de ki asé, cótkara de ki asé, 80 fisór uore, election or mazé zitiyóre de ki asé, parliament bañdedde woktot mazé, military direct de ki asé, kaf gorí félaiye. Anattin gorí félaiye. Tóile añára baade guñça duniyai de ki asé hóbor yián sini félaiye, zani félaiye. Toi híyanor duara zanor ma ki óilde? Tóile Rohingya koumottú ar de ki asé ukil udda no laibo, incállah. Tóile de ki asé ei military ite endilla uggwá hókumotore direct de ki asé anattin gorí félai de yiánor duara, tóile buzonot aái zaibo de kat clear, clean, mane clear ói zargói de ki de. E Rohingya hodún afime hosuri sára, hodún al atiyar sára, e masum beguna koum inore genocide no gore hodde hotá yián de ki asé roto giyé goi, genocide goijjé de híyanor mazé de ki asé clear, ekta uta de ki asé sabut óiyore neeli aiccé hoçé ICJ mazé. Tóile dui nombor mazé, ziba niki Rohingya refugee Bangladecor mazé thalai diye, 10 lak ttu 11 lak foijjonto. Tóile ibar uore faida. Kiyá? Yar de ki asé olfo thaimor agottiya China, Borma, Bangladec. Tinnán muluke boiyore de ki asé, Rohingya koumore de asé repatriation goríballa buliyore, tara pre-plan completely loi félaiye, tóile de ki asé age zaiyore ham yián salu goittó. Zeén gorí fare eén gorí Bangladece by forcefully itarare de ki asé mane repatriation goríbar de asé Allah bicí. Tóile ehón de ki asé híyan cancel ói giyé. Ei de ki asé military power kaf gorónor duara, tóile de ki asé tarare by forcefully Sinar hotá loiyore, Bormar hotá loiyore miliyore, tóile Bangladece ziyán niki refugee re fargai dibar accíl, yián de ki asé kat clear de ki asé ki ói giyé, plus ói giyé, yián ki ói giyé, yauting ói giyé, yián de ki asé kena, peya ói giyé, yián mazé ar hono dam nai, tarare ar kessú goríbar nai. Toi yián ekkán de asé dhoóñr faida. Tóile tin nombor mazé, tóile yar age ya bosór dui bosór Mog dhahain loiyore, Borma dhahain loi uggwá de ki asé, kenkal iye lorai gorer, zobordos lorai in. 2 bosór foijjonto soille, ze nathok goille, onora beggune deikkó. Refugee foijjonto Mogore de asé banai tanai ere cúndor gorí deháiye. One ze? Tóile unexpectedly acá sára momi olim bene. Tóile tará de asé lorai tiya gorai felailo. Kende? Hono hotábattára sára, hono demand sára, endilla ekkán tez lorai buli dahái de ekkán lorai. Yián de asé unexpectedly, tará de asé lorai bon gorí felailo. Tóile yiánor moksod ki buli hoile añár nozoriyar mazé, Tóile de ki asé, zibá niki añárar Rohingya Tatmadaw asé, ibáre hótom goríbar dorper mazé tará de asé loráigán tíya goráiye. Ek nombor. Tóile kiyá hoilé, tóile Rohingya Tatmadaw ibáre hótom gorónor mazé Bormar hímmotor baáre. Añár zana maik, alhamdulillah, Bormar de ki asé kabur baáre. Toi keéngorí hótom goijjum buli hoi, tará pre-plan gorí de ki asé, ei Mog bagi inor ata de ki asé, ei añárar de asé, Rohingya Tatmadawr de ki asé, hál hóbor. Tará de ki asé hálot, hondilla hoddúrot keén de, iín de ki asé, Mog bagittú de ki asé, malumat hásil goijjé. Tóile malumat hásil gorí baade, tará dinúwa miliyóre, Mog bagiyót de asé military dress findiyóre, tóile de ki asé, añárar ARSA re hótom goríbar dorper mazé accíl, Allaye kobul no goré. No fare, tarár batil sóc de ki asé, yián keén goijjé Allaye, tóile de ki asé, dismiss gorí di félaiyé. Dhoóñr ekkán faida. Ji, héndilla ekkán serious hálot. Bormar dhahaita de Mog bagi loiyóre miliyóre ziyán niki de asé plan goijjíl. Héndilla ekkán woktór mazé de ki asé Allah subhanahu wa taalaye batilor de ki asé tarár pre-plan híyanor de ki asé dismiss gorí donor fúañre. Héndilla ekkán faida de ki asé, Rohingya koumottú hás gorí, añárar de ki asé, Rohingya Tatmadaw buli neeli aiyér, yián ki buli hoilé? Ede bottú hoiyum, yián amottú ekkán repeat gorom de yián ki buli hoilé? Ehón zeén niki Bormar bútore de ki asé, añár de ki asé, nozoror mazé party de 20 asé, añí no dóri. 14 party de asé, strong asé. Hátiyar ducá hókumotor mukabalar mazé 14 party de ki asé strongful, Bormar de ki asé mukabalar mazé asé. Toi 14 party zibá asé, híine Borma military endilla gorí maribo, tuáñra age zaiyóre dekíba, Allaye toufik dile, e kaf gorónor dara, tará de ki asé beggúne miliyóre Borma hókumotore, military endilla gorí maribo, zeén niki de ki asé te niyác félai félla, ó wokto uddá no faibo, endilla ekkán wokto bontu aibo. Allaye toufik de. Kiyá hoilé, ítara de asé beggún entezar goijjíl de, Aung San Suu Kyi democracy thík goríbo, goillé de ki asé añára tamam de asé, niki demand goijjí, in demand goijjí, in de asé fura óibo buli, tará de ki asé dhoóñr ekkán acá ummid loi boi accíl, zeén niki de asé átiyar dóijja asé ítara. Tóile ehón tarár de ki asé nozoriya, tarár erada, yián to plus ói giyói. E hotálla buli tarár de ki asé ehón de asé still. Ehón de ki asé current mazé tarár plan óibo de ki de, Borma military loi automatically lorai gorí zaibo. Te yiánor dara, alhamdulillah, añárar de ki asé, endilla de asé, Rohingya Tatmadaw bella buli dhoóñr ekkán faida montu asé, acá gorí de onora cíz de asé buzí fariba buli. Endilla ekkán de ki asé serious woktór mazé Allah subhanahu wa taalaye endilla ekkán de ki asé mani ki entekam loiye, ziyánor dara de ki asé mani ARSA ba hefazotor mazé táki Rohingya Tatmadaw ba hefazotor mazé Allar de ki asé rahmotor sayar mazé Allaye raikké. Hotá buzón né ze? Tóile abe hon. Tóile zibá niki NLD hókumot asé, ibá 5 bosór gorí félaiyé. Aró 5 bosór goríbar de ki asé, Allah Allah mazé accíl diya. Hotá no buzó ze? Tóile héndilla ekkán woktór mazé Allaye de asé ham yián jari goijjé de. Kiyólla hoilé, hás de asé Rohingya koumor faidalla buli re. Te ehón de ki asé, tóile onora kiyólla asó, hondilla soler, foila cúrut mazé. Amerikar de asé, zibá niki noya president aiccé, Joe Biden hoddé ite de ki asé, ki hoór? Immediately zin niki de ki asé, mosjid dóijja sinor de asé, ehón eri de, hoddé yián baccár hoddé de asé, awaz loi, baccár awaz buli buz. Uggwá beingor de ki asé, razar de ki asé, awaz buli buz. Yián toré añí order gorí de. Eén hoi de ki asé, Amerika goijjé. Mane ze, ab ehón híyanor sombonde hotá hoilé, tóile Amerika hoó de íba Amerika no, íba Israel. Nam diyé de Amerika. Tóile guñça duniyair mazé musolmanore nuksan gorér de íba Amerika. Bormaye de ki asé, añárare decór bútore hodún musolmanor nuksan goijjé de. Lekin añárar birat bari ducmon de íba honnúa de Israil. Tóile sáre duniyair musolmanore dóngco goródde íba de asé Israil, Amerika ar. Hotá no buzó? Tóile ehón Amerika híbaye zeddúr niki muluk asé, muluk híinor bútore de ki asé kende, tóile de ki asé beggúnor nunanuni sai félaiye. No buzó? Illa ekkán muluk ziyán niki Borma asé, Bormar de asé, nunanuni test gorí no fare de yían Borma. Tóile Amerikattú mon háraf. Eéngorí yar age de ki asé kucíc goilló de Auluiddottu genocide fas gorí de ki asé 8 Auluiddot diye, 8 Auluiddottu fas gorí de asé Senetor ma diye, Senetottu fas gorí de asé presidentor de ki asé mane ki approval diye, president, ziyán niki president de asé, ítara ki nam? Donald Trump president. Íte de ki asé, yían cóñ yían de genocider. No buzó, elan no goré. Tóile ítarar edún mehénot ki ói giyói? Bekar ói giyói. Hotá no buzó? Ehón Bormar uore ítattú Amerikattú mon háraf. Te yíanor duara de ki asé óite fare, incállah, onora beggúne dua goró. Amerikattú yó ki goríbo? Genocide de ki asé, declare dibar de ki asé, Allah Allah beci asé. Tóile age zouk, age zaiyóre, zibá niki añárar, tóile de ki asé, Arakan Rohingya Salvation Army, zibá niki Rohingya Katiya Thamotto asé. Íbar zibá niki asé, General sáb asé, íbaye sáre wallore handíye, tuáñra hoi faro né? Kéyal gorí só beggún. Añára dene criticize gorí kessú. Sáre wallor mazé UN ot óite, Security Council, mane ki, United Nation ot óite, tóile State Department ot óite, ICJ ot óite, ICC ot óite, ICC, mane ki, OIC ot óite, Asia ot óite, hár country, hár koumore endilla ekkán handíye, zen niki tará zirai no fare. No buzó? E hotálla bóliyore, añáttu hoité mone hoó de yían ki bóli hoilé bái. Tóile añárar mustakbolor sombonde, tóile de ki asé, añárar right, ICJ yó honó loi di no fare, ICC yó loi di no fare, tóile de ki asé, OIC yó loi di no fare, héndilla honikka nái. Illa añárar hók de ki asé, loibo diba honnán hoilé, zibá niki Rohingya Thamotto asé, íbattú lowa foribó. Keéngori loibo? Endilla mariyóre lowa foribó. Tóile keéngori maribó? Onora deikkó age keéngori maijjé? No buzó? Incállah, eéngori maribálla bóliyore tamam zedún baáre adde bútore Rohingya ókkol asó, añár torfóttu guzaric, hár zone de ki asé kende Rohingya Thamotto óibare, mommikka, tóile stand up óibolla bóli, strong goríbolla bóliyore, hár zone de ki asé, endilla, zattú zendilla hásiyot asé, endilla modot goró, onorattú dóra no foribó. Dóra de yían de asé bekuwar ham, himmot goró de yían bahaduror ham. Tóile UN or charter or mazé leká asé de ki bóli hoilé, ze uggwá koumor uore de ki asé héndilla, mane genocide, am zulumot de óile, tará de asé nizore nize self determination goríbar de asé, mane ki, kunkiyuce leká asé ere. No buzó? Añárare hondilla de ki asé, mane zulum goijjé de yían, gura duniyai zane, tóile añára bodor gorí no fari, añár koumor bútottu kessú dol añári suri loi ere de asé, ítar mukabelar mazé te ki diba, champa no, íba terrorist no, íba de asé tewing uggwá jamat. Te híbar de ki asé, duniyar muntu tuáñra de ki asé, ki goró zin, baáre fil madmuror, dór de óile no goró, zodi no dór de óile, Islamot de óile, tuáñra alol elan goró ki de, íba añárar de ki asé, defense depart. Ki de, añárar de asé kakuiya foiba. Añárar koumore somsab goríbolla. Arakan Rohingya Salvation or mani de yían ze. Ítara sair nam diye yían. Tóile íbare tuáñra de ki asé kende recognize goró, ba de asé organize goró, wallor mazé zano. Tóile de ki asé yían añár torfóttu dorhas, tóile hás gorí beggúne de asé íbare modot goró, íba sára añárar de ki asé honó ham óit no fare, yían onora yakin goríbo incállah. Tóile de ki asé yíantu zibá niki añárar ANCM TV de asé channel de ki asé director zibá asé, íba Nur Fattarkilla sábe hámica de ki asé, íbar nam dóriyore de ki asé kessú, mani de asé koumore weapon goré de añí beci fúni. Tóile híyanor mazé añí íbare de asé beca beci de asé salute gorí, ar de ki asé híbare híyanor mazé beci cúkur guzar. No dóraiyóre hók hotá dahái don na noile de asé afzol. Maincé ducmoni goille gorók goi, Allaye añáre de ki asé ador goille, añárálla kebái or. Te hotálla bóli íbar de asé añí beca beci íbare añí fosón goijjí, age lóti aijja elan gorí didde. No buzó? Hár gorí de ki asé íbaye Rohingya koumor de ki asé right yían hoçé de, barbar dahái di diba Nur Fattarkilla sáb. Onor beca beci cúkur, one de asé more ekkán time diye de hotá hoibálla, nizor koumor mofahator mazé yíantu rakámor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onor bái Doctor Abdullah.